Siwmai a chroeso i'r Newyddion i Ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Llenyddiaeth, literature, llenyddiaeth. Cyfieithu, to translate, cyfieithu. Edmygwyr, admirers, edmygwyr. Y Ddaear, the earth, y Ddaear. Ymhlith, among, ymhlith. Argyfwng, emergency, argyfwng. Ymestyn, to stretch or to prolong, ymestyn. Gorlifo, to overflow, gorlifo. Difrodi, to damage, difrodi. Darganfod, to discover, darganfod. Swyddogion, officers, swyddogion. Goruchaf, the Supreme Court, Goruchaf. Dyfarniad, verdict, dyfarniad. Rhywedd, gender, rhywedd. Y Ddeddf Cydraddoldeb, the Equality Act. Y Ddeddf Cydraddoldeb. Diogelu, to protect, diogelu. Ynganu, pronunciation, ynganu. Ledled, throughout, ledled. Adroddiadau, reports, adroddiadau. Arwain, to lead, arwain. Bendithio, to bless, bendithio. Hybu, to promote, hybu. Perchnogion, owners, perchnogion. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 14 o Ebrill. Daeth newyddion trist ym myd llenyddiaeth wrth i ni glywed am farwolaeth Mario Vargas Llosa. Roedd yn 89 oed ac yn wreiddiol o Peru. Ysgrifennodd dros 50 o nofelau a gweithiau eraill, a gafodd ei gyfieithu i dros 30 o ieithoedd. Yn 2010, enillodd y Wobr Nobel am lenyddiaeth. Roedd yn ddiwrnod trist i lawer o edmygwyr, yn enwedig y rhai mewn gwledydd Sbaeneg eu hiaith. Gwelon ni daith ofod Roced Blue Origin, gyda chriw o ferched yn teithio 62 milltir uwchben wyneb y Ddaear i linell Carman, ffin y gofod. Roedd y daith yn rhan o raglen New Shepherd Jeff Bezos. Ymhlith y teithwyr roedd y cantores Katy Perry. Dydd Mawrth, y 15 o Ebrill. Daeth mwy o newyddion am streiciau biniau Birmingham. Roedd y dirprwy brif weinidog Angela Rayner wedi pleidio ar Undeb Unite i dderbyn cynnig i ddod ar argyfwng mis o hyd i ben. Ond, pleidleisiodd gweithwyr i ymestyn y streiciau. Yn Birmingham, mae sbwriel bellach yn cael ei bentyrru'n uchel ar strydoedd llawer o ardaloedd. Cafodd cyflwr o argyfwng ei gyhoeddi ar Ynys Lanzarote ar ôl i 60 litr o law ddisgyn mewn 2 awr, gan orlifo ffyrdd a'i troi'n fwd. Mae llawer o adeiladau wedi difrodi, a rhai gwestai wedi gorfod cau, sy'n ergyd i'r diwydiant twristiaeth yn ystod wythnos y Pasg. Dydd Mercher, yr 15 o Ebrill. Ar ôl dros fis o bryderu,
cafodd dyn o Gymru a oedd ar goll yn Wlad Tai ei ffeindio. Cafodd Daniel Davies o Lanelli ei ddarganfod yn fyw ac yn iach gan yr heddlu yng Ngwlad Tai. Dywedodd swyddogion ei bod wedi ei ddarganfod mewn hostel yn ardal Crabi. Cafodd mwy o berfformwyr eu cyhoeddi ar gyfer llwyfan y maes Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam eleni. Bydd cyfle i ymwelwyr weld Candelas, Dafydd Iwan, Elin Fflir ac Iws Gwynedd ymhlith prif artistiaid y llwyfan ym mis Awst. Dydd Iau, yr ail ar 15 o Ebrill. Gwelon ni farnau gymysg wrth i'r Goruchaf gyhoeddi dyfarniad yn nodi bod y termau menyw a rhywedd yn cyfeirio at fenyw fiolegol a rhywedd fiolegol yn unig yn y Ddeddf Cydraddoldeb. Cafodd hyn ei weld gan rhai fel ergyd fawr i hawliau trans, tra bod eraill yn teimlo ei fod yn gam i ddiogelu mannau unrhyw. Gwrthododd Hamas gynnig cadwydiad diweddaraf Israel, gan ddweud ei fod ond yn barod i drafod os bydd y cytundeb yn arwain at ryddhau carcharorion ar y ddwy ochr a diwedd y rhyfel. Dydd Gwener, y 19 o Ebrill. Cawson ni adroddiad am blatfform newydd sydd yn helpu plant ynganu yn yr iaith Gymraeg. Enw'r platfform yw Darllen Co, ac mae bellach yn cael ei ddefnyddio gan ysgolion cyfrwng Cymraeg ledled Cymru. Ond, dysgon ni bod y platfform hefyd yn cael ei ddefnyddio mewn llefydd eraill, fel yr Eidal, Texas, Dubai, Slovacia, Lloegr a Patagonia. Daeth newyddion o ŵyl gerddoriaeth Coachella yng California, gydag adroddiadau am berfformiadau anhygoel gan Lady Gaga, Charlie XCX a Green Day. Mae Coachella yn ŵyl enfawr, gyda thua 125,000 o bobl yn mynychu bob dydd. Dydd Sadwrn, y 4 ar 15 o Ebrill. Clywon ni bydd Aaron Ramsey yn arwain tîm pêl-droed Caerdydd am weddill y tymor, wrth i Omar Reza cael ei ddiswyddo fel rheolwr y tîm cyntaf. Newyddion rhyfedd o China. Yn hanner marathon Beijing, rhedodd robotiaid ochr yn ochr a bodau dynol. Rasiodd 21 o robotiaid wrth ymyl miloedd o redwyr wrth gwblhau'r ras o 13 milltir. Heddiw, dydd Sul, yr 20 o Ebrill. Heddiw, rydyn ni wedi gweld lluniau o bobl ar draws y byd yn dathlu Sul y Pasg. Yn y Vatican, ymddangosodd y pab a bendithiodd dorf o filoedd o bobl. Cam mawr ar ôl cyfnod o fod yn ddifrifol wael gyda pneumonia. Daeth adroddiad hyfryd am gaffi yn Aberdâr o'r enw Hello Coffee, sydd yn hybu'r iaith Gymraeg. Mae'r staff yn siarad neu yn dysgu Cymraeg, ac maen nhw eisiau creu lle i bobl ddod i ymarfer yr iaith mewn awyrgylch cyfeillgar. Mae Hello Coffee ym marchnad Aberdâr, a dywedodd y perchnogion fod croeso mawr i bawb ddod i siarad Cymraeg yn y caffi. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.